Shalkisa sekarang social media wo kok temat thumnai rongni mangfi wo kabangma lukurongni WhatsApp Facebook rogo viral langmani khoroksa football thungkorong keke football buwi gol bisung habri manmani bai bo viral angmani bo tai lukurok bai bo shinijak mani bo tai ke buya bongkha baslang jamatia killa kuar kamini baslang jamatia ni omhai thungmung talent nogoi bubagra project kishor debborma sakbai thang baslang jamatia ni nogo thangai malaika baslang bai bonote bo biskango sikangna ni bagai thungmung ni bagai football thangpro samung nangnai jak ri yakla football pai riwikha bubagra logi wotongkha MLA Pathanlal Jamatia CM Purnachandra Jamatia MDC Oma Shankar Debborma bubagra baslangni buma bufa songbai bo malaika koklam salaika tei baslangno bo kha fanika biskangni salo tei bo sukangai football thangnani bagai tamni hingke bubagrani jotoni slai hamjakokmani thungmung bongkha football aboni bagai no tei bo kha tongthoka omhai tiprasa rongni bisingo football thungkorong keke bui talent no funogoi mannai amni hingke bubagrani jotoni slai hamjakmani thungmung bo football haini bagai bo taibo kha tongthokjaka tiprasani bisingo omhai thungkorong manai te nugoi bubagrani muktu awo tak kelai situng sini bubagrani ima ini mekang situng Chungo palai janai ro gati lo komuri khana Chungo palai janai ro Wow.